Kardom, pini Therepo 25 arni, dak Diphu, ha Saroda Field pen dak Council a-gate an ilitum bang pharo pharo amonit suri isi bak do arokom. Ilitum arni so seta kadokave ta chepeduksi, chepesungsi, kesung seta, duk seta, ilitum alongle lapen ilitum akhei cherai nangji pu kadokave ta mathasi procession nangdunlo. Ilitum damrappetlo procession lapen CEM aphan memorandum ta pilonglo, DC aphan ta copy pilonglo. Nanglitum kadokave nangkedun apot nanglitum aphan chorolo. Lasi la kachoroji aphansi neli non live kedam. Nanglitum neli kachoro deng-iktha. Mo aphi ta ilitum klembom nanglang, athema ilitum akhei lapen ilitum alongle ke chepejokvek nangji. Chepejokji pulote non ke kachini ke ilitum rat atum thurpak nangji. APHLC lapen akhei atum an itum thurpak nangji lapen ke bang akhei National Party atum ke lake nangklemdundelo. Halatum abang ke cholang nangnelo. Lasi nanglitum kadokave nangkedun atum, nangkedunde, nangkedun kangtung atum do-olang. Alanglitum khoros kave pen ajoksi nangdun un-edetlo. Dan nangkedun tang an lapen ke ako nangkedun kangtung atum aphan anta nanglitum aphan chorolo. Kardom.